Saluton, mi estas Gizem Ĉetin. Vi aŭskultos mian rakonton nomitan Nebulo per mia voĉo. Mi atendas viajn komentojn. Bona aŭskultado. En la ŝtormo de problemoj, trankvila golfeto ne povas esti rakontita al homo blovanta en la vento kiel folioj. La sonĝo pri rezino, sur kiu brilis blua ĉielo en la trunko de helverdaj pinoj, ne povis eniri la menson de iu, kiu luktas kun mallumo. La nebulo estus ĉiam en la okuloj. La nebulo kovrus la bebon rozkolorajn esperojn pri la estonteco. La nebulo starus kiel tavolo antaŭ la mensoklareco. Homo povis fuĝi de hejmo, fuĝi de interrilatoj, fuĝi de landoj, kie estis eldetruita al la tero de militoj. Sed ĝi ne povis eskapi de si mem kaj de la nebulo kiu alkuraĝiĝis al sia animo. Meze de malnova banĉambro, kie la bulbo elsendas malpuran flavan lumon, virino staris nuda, la kaheloj estis rompitaj, kaj la banĉambro varmiĝis per banforno. Ŝiaj malsekaj haroj pendis kiel kato vosto inter la skapoloj. Akvogutoj brilis kiel fulgoroj sur ŝia haŭto. Ŝi lasis la tukon en sia ĉambro. En ĉi tiu loko, kie aŭdiĝas la nekonataj klakoj kaj kie pasas la nekonataj ombroj, ŝi turnis sin al la spegulo kun tremanta timo en la koro. Ŝi ne vidis sian reflekton, ĉar la spegulo estis nebula. Ŝi vidis disajn kaj fluidajn kolorzonojn. Estis kiel la penikstrekoj de Munch, kiu estas la pentristo de la kriego. Ŝia malkvieto kreskis. Ŝi tiris la rigardon, mordis la lipojn kaj turnis la tenilon de la pordo. La flava lumo en la banĉambro trafis la mallarĝan koridoron. Tiel, la mallumo kaj dezerta domo estis iomete ligita. La virino, kiu eliris el la bano, ŝimal, retenis la spiron. Estis ĥoro kantanta el la televidilo en la salono. Estis kiel opero, la sono estis spirita. La voĉoj de virinoj kaj viroj estis miksitaj kaj turniĝis al solida tono inter ĉi tiuj du genroj. Tono kaj maldika kaj dika. En printempa nokto rosa falis sur tiujn diverskolorajn florojn. Ili flaviĝis, sekiĝis. Ŝi malekstremis pro la sono. Ŝia vizaĝo paliĝis, same kiel la buntaj floroj en la kanto. Kvankam ŝi estis sola hejme, la nudeco embarasis ŝin. Sentis ŝin malvarma kaj vundebla. Ĉiuj haroj sur ŝia korpo estis levitaj en la aero. Ŝi marŝis al sia ĉambro per etaj mallongaj paŝoj. Dum la kanto daŭre rakontis historion. Viro amis virinon. Unu nokton ili fuĝis sen esti viditaj de iu. Ĉi tiu verso aldonis iom da malĝojo al maltrankvilaj sentoj de la virino. Ŝi pasiĝis sian infanaĝon en urbeto, kaj kiel multaj junaj knabinoj, ŝi enamiĝis al knabo kiam ŝi kreskis. Kemal. Kun siaj nigraj okuloj kaj lipharoj, li aspektis kiel stelo de Jeŝilĉam-kinejo. Estis tempo, kiam ilia malespero pri la estonteco pintis. Ŝi malsciis, ke ŝi ne povis studi post mezlernejo pro sia konservativa familio. Kaj Kemal estis bankrota, kaj luktis kun siaj ŝuldoj post kiam li komencis labori en junega aĝo. Kaj nun? La virino estis sola kun siaj rememoroj.
en fuscio domo ĉe la periferio de granda urbo. Kiam ŝi ne povis malfermi la lignan pordon, kiu ŝveliĝis pro la malsekeco ene, ŝi ekkoleris kaj piedbatis la pordon. Ŝia kruro estis tiel sensenta kaj malrapida, ke preskaŭ ne aŭdiĝis sono el la pordo. Neniu sciis ĉi tion. Ili kutimis renkonti en la ruinoj de dezertaj domoj konstruitaj sur senvaloraj intrigoj kun vido al la vilaĝoj de la urbo, kiujn forlasis iliaj posedantoj. Kemal kutimis diri Ŝimal, ke li volas forkuri kun ŝi, kies li kronis per blankaj floroj, kiujn ne plukis de la aprikotarboj. Ni mortas, Kemal kutimis diri. Se ni ne povas vivi kune, ni mortas kune. Ŝi pasigis sian junecon transportante inter la prospera domo de sia patro kaj la ruinoj de sia amanto. Ŝi ŝanceliĝis pro forkuro kaj tio ruinigis ŝian pacon. Sed ŝi povis nek rompi sian ligojn kun sia domo nek cede al ĝi. Ŝi pasigas siajn tagojn atendante ĉe vojkruciĝo. Kaj tiam, en printempa nokto, ŝi faris sian decidon. La sekvantan matenon ŝi kuris al la ruinoj, ŝi iom ektimis. Ŝi volis malkaŝi sian sekreton kaj estis trankviligita. Kiam ŝi vidis la vizaĝon de Kemal, pligrandiĝis la doloro, kiu premis ŝiajn ribojn. Ŝi rapide pritraktis la temon. Ŝi eĉ ne diris "Saluton, bonan matenon. Mi volas disiĝi." Kemal unue sulkis la brovojn, poste ridetis. Do, ni ne pasigos nian vivon kune. La lipoj de Ŝimal kurbiĝis, sed tio ne estis rideto. Tio estis kiel la vizaĝo de iu havanta cerban paralizon. Bedaŭrinde, mi esperas ke vi trovos iun, kiun vi amos pli ol min. Ŝi volis turni sin kaj foriri. Tiam ŝi sentis, kvazaŭ ŝia brako estas premata en vizo. Kaj ŝi sentis, ke ŝia korpo balanciĝas. Kemal prenis ŝin je la brako kaj klinis ŝin al unu el la starantaj muroj. Li ne plu havis homaran mienon sur sia vizaĝo. Li havis certan koleregon de demonoj. Lasu min, mi petas. Do, ni ne povas vivi kune. Ĉu vi memoras, kion mi diris al vi? Vi vundas min, lasu min, helpu! Ŝia kriego eliris en la manplaton de Kemal. Tiam mi mortos kune. Mi diris al vi, Ŝimal, mi diris al vi. Diris la vivo, kiu per unu mano elprenis injektilon el sia poŝo. La kudrilo iris en ŝian mielon. La koncepto de malvarmo formita en karno kaj ostoj flugis de la pinto de la kudrilo disvastiĝis tra ŝia korpo. Ŝimal komencis tordiĝi kaj tremi en la turmento de infero. Ŝiaj lipoj kontuziĝis. Ŝiaj dentoj batadis unu kontraŭ la alia. Kion vi faris al mi? Ŝi demandis, malfacile prononcante la vortojn. Ŝi ne sciis, de tiu momento, ŝi neniam plu povos varmiĝi. Vi mortos, Ŝimal, se vi venos kun mi, diris Kemal, retropaŝante. Ni devus eniri la aŭton, mi diros al vi tie. La aŭto estis panelkamioneto, varmigito per elektra forno. Ŝimal sentis sin iom malsatriĝita. Mi pagis la ŝuldojn, diris Kemal. Mi havas ankoraŭ multe da mono. Diable viaj ŝuldoj, kion vi faris al mi? Mia kara amo, mi trafis du birdojn per unu ŝtono. De nun ni neniam estos ligitaj. Se vi provos forkuri de mi,
vi estos morta antao ol vi povus furiri. Ec en la plei varmai tagoi de somero, felice, ci tiene estas tiel varme. Kion vi diras? Ŝi maldiris kolere. Ŝi malfermis la pordon. La printempa aero blovanta tra la pordo tuŝis sian haŭton kiel tranĉilo en la stangoj. Ah! Si ekiris dolore kaj tuj fermis la pordon. Mi frostas. Kio estas ĉi tio, diablo? Kio diablo estas ĉi tio? Mi petis ĝin, diris Kemal, kunpreminte la dentojn. Vi ne malakceptis min. Mi mem prenos la medikamenton. Por vi, mi konsentos ne eliri por la resto de mia vivo. Mi riskis mian vivon kiel ekzamen subjekto nur por doni al vi bonan vinon. Kaj kion vi faris, ĉu? Liaj vizaĝaj muskoloj malstriĉigis. Ne gravas, mia ama, eble vi estas la temo. Eble vi ne revidos la ĉielon, sed ne timu. Mi donos al vi riĉa vivo. Ne estos tiel feliĉaj. Li ridis dirinte tion. Meze de lia ridado, larmos komencis flui en liaj okuloj. En kvin minutoj, Kemal pasis de unu emocio al alia. Li kriis pedagante. Pardonu min, mia amo. Mi bedaŭras. Li rakontis, ke liaj kreditoroj faris interkonsenton kun la mafio. Metis pafilon al lia kapo. Mi timis, li diris. Mi estis tiom timigita. En tiuj tagoj, Kemal vidis reklamon de farmacio firmao eksterlande en la interreto. Medikamento kiu faras varmsangan homan metabolon konstante malvarmsanga. Birdoj kaj mamuloj estas varmsangaj. Iliaj korpotemperaturoj estas stabilaj. Kiom ajn malvarma aŭ varma estas la ekstera medio. Varmsangaj estaĵoj tenas sin je la sama temperaturo, por ke ili povu vivi en io ajn medio. La interna temperaturo de malvarmsangaj bestoj, kiel reptilioj aŭ insektoj, varias laŭ la medio. Ili ne povus esti aktivaj en malvarma vetero. Ili unue devas varmigi sin por agoj kiel ĉasado kaj bredado. Ŝi malterure aŭskultis ĉi tiun informon. Vi mensogas, ŝi diris. Neniu ŝtato permesos tian drogon. Profunda reto, diris la viro. La profunda reto havas ĉion, kion vi opinias malpermesita. Armilkomerco, drogoj, tiaj aferoj. Vi mensogas, diris la virino. Do mia korpo fariĝis malvarmsanga. Ĉu ĝi ne plu povos varmigi sin? Kial do mi malvarmas? Klarigu tion. Ĉu ne estas evidente? Ne estas. Ĉar ne estas varmsangaj estaĵoj, ni malvarmiĝas aŭ ŝvitas por ekvilibrigi korpotemperaturon. Se mi havas temperaturon por ekvilibrigi, mi ne povas esti malvarma. Vi faris ion alian al mi. Ĝuste pri tio la kompanio laboras, Kemal diris. Li turnis sin kaj apogis sian brakon sur la konduktsidlogo. Tiuj aferoj sur via korpo. Li svingis la manon. Kun kio kongruas la kemiaj reakcioj? Ĝi kongruas kun temperaturo de 36 Celsius gradoj. Vi estos malvarma kiam ĝi estos sub tiu temperaturo. Reago, ĉu li parolas kvazaŭ li konas fekaĵojn? Kvankam ŝi normale parolas per tre bona akĉento, dum momento ŝi parolis la dialekton de sia kamparana avino. Mia avo, diris Kemal rikanante. Liaj larmoj ankoraŭ estis en liaj okulharoj. Ĝi estis patosa, ironia vidaĵo. De nun vi ĉiam estas kun mi, ĉiam. La kosto de konservado de medio ĉe konstanta temperaturo dum 4 sezonoj estis tro multe.
Considerante che ancao lo pagoi estis altae en la urbo, la mono, kiun ili ricevis de la farmacia kompanio, sufiĉis nur por ĉi tiu domo. Ŝi malloĝis de jaroj en ĉi tiu dezerta domo, kie la termometro estis ĉiam pendigita en ĉiu ĉambro, kaj la interna temperaturo ĉiam estis 36 Celsius gradoj. Ŝi ne elpaŝis en la solo. Ŝi neniam malfermis la fenestrojn kaj la malhelajn kurtenojn. Ĉar se la vento blovus aŭ la suno trafos kaj varmigus la domon, ŝia sano malboniĝos. Tiel blua, nur blanka, pinverda eĉ eliris el ŝiaj memoroj. Feliĉo ĉiam trafos ŝian malvarman korpon kaj nebulos ŝin. La nebulo neniam plu forlasos ŝin. Ili longe vagis, ili trovis nek esperon nek iom da feliĉo. Ĉiumomente ŝi preterpasis sensikiĝi per la mantuko. Malsekeco sur ŝia korpo estis evaropata. Ĉi tiu proceso igis ŝi malvarmiĝi same kiel malvarmiga duona akvomelono lasita en la suno. Ĉar ŝi iĝis pli malvarma, ŝi estis perdanta sian potencon, kaj kiam ŝi perdas sian potencon, estis pli malfacile malfermi la pordon, la malvirta ciklo. Post nelonge, ŝi malestis nekapabla stari kaj kolapsis al la grundo. Ŝi estis dormema, ŝiaj pensoj malklariĝis kaj malrapidiĝis. Ŝi ne povus leviĝi ĝis ke malvenos, tiel ŝi estus malsata kaj soifa, sed ŝi povus pende. Fine, ŝi ne devus atendi tro multe tie. Kaj subite ŝi komprenis ion. Ne nur ŝiaj brakoj kaj kruroj perdas sian potencon. Ŝia koro kaj diafragmo estis ambaŭ muskoloj. Kaj muskola histo povis funkcii nur ĉe ideala korpotemperaturo. Ĝi estis la lasta afero, kiun ŝi povis pensi. Kiam la koruso finis kanti, vivo adiaŭis dronantan korpon. Fine ili malaperis.